Canwch gyda'ch cyn dadau, mae fy nghalon yn curo. Mae fy nghorff yn ymuno ar ddeiar, yr wyf yn barod. Mae'r tierir o'r dwyrain wedi hedfan, mae'r llewair o'r gogledd wedi siarad, am ei benywynedd ar daith gyda'n gilydd, yr wyf yn uno. Cyn dadau, canwch chi fy ngwaed, nghalon yn curo gyda'r gwynt, fy nghorff yn ymuno ar ddeiar, yr wyf yn barod. Ar Crug Mawr, ar Crug Mawr, wawr Crug Mawr, Crug Mawr, Crug Mawr. Dyma ni yn stafell werdd. Chi fan perfformio Steddfod yr Urdd, yn cael ei stafell werdd am y tro cyntaf eleni. Mae'n gyffroes i ti am hynny, Mari? Ydy, really gyffroes. Mae'n gam nawr ymlaen o rhywun gazebo bach dwi wedi bod yn gosod. Ydy, mae'n fab, mae'n fantastic ma. Ydy, cool. So, wel, os ydych chi heb ddyfalu, dwi cefn chwifan efo Mari Mathias. A mae Mari newydd eich llythrenol ddod o ddear i chwifan perfformio, so deff y set, Mari. Do, briliant, do, mae'n lyflu tu fas, a mae pob un eistedd lawr joio, mae'n yn gyd. Tywydd yn braf. Ydy, yn gorwedig, ond mae'n lyflu. Ydy, a mae'n dwi'n bod y gerddoriaeth ni'n siwtio diwrnod fel hyn, dwi'n gwybod. Ydy, mae fe fel acoustic, a ydy, mae'n lyflu. Da iawn. So, deithio ni, Mari, dwi'n meddwl nes ti chwarae ar eich mewn perfformio yn Steddfod yr Urdd 2 flynedd nôl, ond efo raffdam oedd hynny. Na ni, Felly, be sydd wedi digwydd? Achos Mari Mathias, just Mari Mathias o ti erbyn hyn. So, fi'n gweithio lot gyda fi'n nawr, fi'n sgrannu lot o cynnig newydd a beth fel ond fi ar fi'n mynd i recordo cyn bod hir, so bydd da fi EP album mas nawr cyn yn yr haf nawr, siwr o fod, gobeithio, anyway. So ydw fi'n creu sŵn newydd a gweithio ar ben fi na sgrannu pethau newydd, so... Sut sydd wedi disgrifio dy sŵn ta i unrhyw sy'n heb glwed ti'n perfformio fydd? Wedyn ni, rhywbeth o twist rhwng traddodiad Cymraeg a pop Cymraeg, type of thing, a gwerin. Fe cael cymysgedd o lot o bethau gwahanol, ond gwerin Cymraeg fresh wedyn ni. So lle wyt ti bod yn recordio? So fi ar fi Fflach Studios. So gobeithio bod yna mas nawr yn y haf. Exciting. Gwych. Ti lot o gigs yn digwydd os yr haf o'n? So mae lot i fi, lot o priodyseb fla, ond dwi'n lot o gwyliau Cymraeg a pethau fla, gwynol ymlaen wrth gwrs. Beth arall da fi, llawer o bethau, ond bydd y popeth ar Facebook anyway, yr updates a bethau fel la. So unrhyw sy'n eisiau gwybod mwy o beth sy'n ar y gwaith gen ti, beth ydy Facebook a Twitter? So Mari Mathias Music yw page fi, a Twitter Mari Mathias Music hefyd, so bydd updates fyna gyda gwyliau beth yn dylan, so... Na ni, gret, cadwch olwg ar y cyfryngau yna, pethau mawr i ddod, Mari, diolch yn fawr iawn. Fel pian yn disgu nhw'r awyr, mae fy nghlebydd yn ysgol. Mae fy man gen i yn canu banc o waren, y llio'r y ddyd. Cyn dadau, canwch chi fy ngwaed, nghalon yn curo gyda'r gwynt, fy nghorff yn ymuno ar ddeiar, yr wyf yn barod. Ar Crug Mawr,
Diolch.